C'est quoi la vie? C'est quoi la vie? Avoir une identité biologique? Je pensais ça, mon ami. C'est profiter de tous nos proches, tous nos sourires sur le parvis. En tout cas, d'en avoir une, en tout cas, moi, j'en suis ravi. It was written in the stars, darling. I was bitten by the fate serpent. He was slithering through my thoughts of every broken heart as I breathe my last breath. Take me. There's no life without death, darling. He is crawling down the tree. Tell Eve, I'm wishing for my parish. There's poison through my veins. She'll be slit with her sharp sickle, kindling. Do we really have the choice, darling? We're branded by planets, aligning. We are ruled by leading roles. Classic tragedies, cause I'm cursed by your stars, Julie. And I'm slurring on my words, darling, tumbling upon the truth, falling. I'm crawling on my writings of all that and feelings. Know that it's worth living if it's with you. Darling, darling, I love you. When you're standing in this blessed, laughing light, drenched in the dreams of fooling at midnight, you are holy. Holy, holy, holy. I understand the strange rhythm of Ginsey. Holy the soul, holy the body, and holy the life. You are holy, we are holy, and I am holy. Holy is the morning, holy is the birds. Holy is the stench, holy is death, holy is love, holy. Ils vivent une vie merveilleuse, ils n'assument pas l'ennui. Mais t'es là en veilleuse au lieu de dormir à vie. T'as beau être bobo, diriger la France, les vacances à Chicago, négligeant la souffrance. Tu tapes même sur les lycéens, tu n'as aucun répit, bordel. Tu aimes faire souffrir les gens, hein. Pense au futur, la France, si belle. Pour l'instant, tu pars au ski, alors que c'est bordel dans les rues de Paris. Pas de quoi s'acheter du pain, et toi, tu te fais un bon festin. C'est comme ça que tu... Pour être élu, c'est tiré. Nos réclamations sont-elles faites en vain? Plus que rien ne change notre sort. L'impression qu'on nous crache dans la main. Sur qui s'appuyer alors? Moi, malgré les cris, les engueulades, jeter les ballons sur les toits, rigole entre les bousculades. Quand une course est dans le jardin, dans les batailles de coussins, t'es aussi là pour les câlins, big up à toi le malin. On partageait les mêmes cauchemars quand on était malade un soir. Quand tes yeux brillent de joie, le bonheur me foudroie. En ce moment, t'es chiant avec papa, maman. Ils versent des larmes à cause de toi et toi, tu t'excuses pas. Mais écoute-moi, tout se confond. Si t'es encore à la maison, y a clairement une raison. C'est parce qu'on t'aime ou on est con. La famille, c'est tout d'abord des relations humaines si compliquées. Ça tombe d'abord à tribord, comme la mère donne la nausée. On passe nos enfances ensemble, mais après on se sépare, on se détruit, il me semble, des mentes religieuses, des salopards. C'est pour ça qu'il y a l'amitié, une question de facilité, soit ça passe, soit ça casse, et une question de fidélité. La famille, c'est uni, on se retrouve à Noël, malgré les emmerdes et les cris, on tourne en rond comme des hirondelles. L'amitié, c'est compliqué avec ces questions de fidélité et cette confiance et ces confidences. Big up à vous, tous mes amis, de m'avoir supporté toutes ces années. Même dans les moments difficiles, vous m'avez remotivé. Merci à ceux qui sont restés, merci à ceux qui sont partis. Car même un petit moment, vous m'avez aimé. Vous m'avez redressé et on a beaucoup ri. Vous m'avez donné envie de croire en la vie, mais aussi de croire en moi. Je vous remercierai jamais assez pour ce que vous avez fait. Je vous le dis aujourd'hui, les gens que j'ai rencontrés m'ont aidé à avancer et trouver un appui. Merci encore à vous tous pour toutes ces années passées. On ne choisit pas sa famille, mais on choisit ses amis. Alors choisissez-les bien, ayez de bons appuis. Ouais.
Impossible de se perdre. Autant chercher à rêver dans ce cadre. Métro, boulot, TER interminables, jusqu'au terminus où se bousculent de perfides particules vénales. Contrôlé par des périclès, plus que perméables en permanence, il y a toujours un moment où c'est perceptible. Pense qu'on vit dans un monde où avoir peur de perdre ses petits, c'est pertinent. Où les produits industriels sont personnalisables. Maintenant je pige, le sourire à l'air pervers de Mona Lisa. Il y a des partenariats du patriarcat pour mieux nous désunir. Dès que possible, faudra que je fuis ces faits nuisibles et parasites, sinon, pour moi, c'est cuit. Apparemment, être allemand, c'est la voie de la France, car selon certains, ce qui nous manque en commun, c'est un SMIC à 8,50. Et oui, ça compte pour les grands comptes des grands comptes. Et oui, ça compte pour les gros comptes des grands comptes. On s'introvertit, se donne de l'énergie pour s'autodétruire. Mes potos décrivent leurs angoisses et les primes. Mais la fumée m'assourdit et mon cerveau dérive. À ce stade, le carnaval est un carnage générationnel, un suicide à long terme, ou une lâche marche pour se libérer de nous-mêmes. Les autres, les fuir, me fuir, la solitude serait-elle un remède? Est-ce que je suis seule ou avec les nôtres? Est-ce que je suis seul ou avec les autres? Est-ce que je suis seul avec moi-même? Est-ce que je suis je ou je est un autre? L'homme est un empire dans un empire, alors est-ce que je suis seul ou alors je suis un autre? Le solitaire, je me pose des questions. Vivre sur la terre ne serait que fiction, et l'avenir serait au beau fixe si seulement le toit pouvait être le on. La solitude serait-ce une habitude préhistorique ou alors juste une addiction? Pourquoi alors tant de contradictions? Où est l'ange censé trouver ma mission? Est-ce que j'ai été exclu de la meute ou j'ai fui par manque de justification? Échappatoire quand tout est autant noir, trouver cette chose qui fait bouillir mon sang. Toi. Être aimé, ça nous rend fort, et pour aimer, faut du courage. Et l'amour, ça s'en rend fort, mais ça c'est pour notre entourage. Depuis que j'aime, rien n'a changé, mais tout est différent. C'est comme si j'étais sur terre, mais en même temps dans le néant. Laissez-moi vivre au jour le jour, laissez-moi vivre à la bohème. Avant de connaître l'amour, mon cœur souffrait comme le poète. Non, ce n'est pas un texte d'amour, ce n'est peut-être même pas un poème. Je rigole juste avec Molière, et c'est là tout ce que les mots aiment. Ils comprennent pas pourquoi je m'entête, ils comprennent pas pourquoi j'insiste. Vouloir m'empêcher de l'aimer, c'est encore pire que des racistes. Quand elle lui murmure dans mon oreille, je vous jure, je pense juste à m'isoler. Et je pourrais vivre sans tout ici, mais surtout pas qu'à m'isoler. Il faut que je lui parle, il faut que je lui dise à quel point sans elle j'ai peur. Car quand tout le monde était là, elle seule séchait les pleurs. Elle seule le comprenait, elle seule le contenait. Elle seule avait trouvé le tout petit espoir dans mon être. Avec elle, je me sens uni comme Jésus de Nazareth. Et toi, tu dis qu'elle m'a faibli, mais c'est Nazareth. Elle m'a redonné du pouvoir, elle m'a permis de me vous voir. Si tu veux t'adresser à elle, faudrait bien que tu la vous voies. Tout cet amour que j'éprouve là, ce n'est pas pour un physique. Tout cet amour que j'éprouve là, sinon ce n'est pas pour une fille. Tout cet amour que j'éprouve là, ce n'est même pas pour une amie. Tout cet amour que j'éprouve là, c'est juste pour la musique. C'est juste pour la musique, oh, c'est juste pour la musique. C'est juste pour la musique, oh, c'est juste pour la musique. Tout cet amour que j'éprouve là, oui, c'est juste pour la musique. C'est juste pour la musique. Ouais.
animaux, toutes d'une différente beauté et tout remplis de bonté. On n'a pas d'air familier. Eux aussi ont leur nom, ils n'ont plus d'autorité. On les a mis sur le côté, on leur a tout ôté. Traités avec dureté, ils sont adoptés puis rejetés. Tous ne sont pas gâtés, ils sont même rejetés. Ils sont beaucoup arrêtés, ils sont très rigolos, mais on leur dit pas bravo. Ils ont pas tous des proprios, mais pourtant on est égaux. Être déchiré, puisse l'aimer, laisser la haine nous enlacer. On soigne nos paroles, pour soigner nos peurs, par catharsis on a pensé, pour penser nos cœurs, nos plaies, refermer, notre passé, embrasser. Nous, on aimerait bien remercier Thierry pour cet atelier. Encore une fois, Thierry. Et aussi Soline et Timothée qui nous ont fait les lumières. Merci encore. Comme mon camarade de classe qui vient de le dire tout à l'heure, c'est des slams que vous allez voir et tous les textes qui ont été écrits ont été écrits par les personnes qui vont les faire. Donc aucun des textes n'a été recopié ou pris chez un autre auteur. Donc voilà, merci d'avance pour votre soutien. C'est quoi la vie? C'est quoi la vie? Mais dites-moi, c'est quoi la vie? Avoir une identité biologique, je pense que c'est ça à mon avis. C'est profiter de tous nos proches, tous nos sourires sur le parvis. En tout cas, en avoir une, bah, moi j'en suis ravi. It was written in the stars, darling, I was bitten by the fate. Serpent, he was slithering through my thoughts of every broken heart as I breathe my last breath. Take me. There's no life without death. Darling, he is crawling down the tree. Tell Eve, as I'm wishing for my parish, this poison in my veins, she'll be slick with her sharp sickle, kindling. Do we really have a choice, darling? We're branded by planets, aligning. We are ruled by real living roles, classic tragedies, cause I'm cursed by your stars, Julie. And I'm slurring all my words, darling, tumbling upon the truth, falling. I'm crumbling on my writing of all that I'm feeling. Know that it's worth living if it's with you. Darling, darling, I love you. When you're standing in this blessed blaffered light, drenched in my dreams of fooling at midnight, you are holy. Holy, holy, holy. I understand the strange rhythm of Ginzi. Holy the soul, holy the body. And holy the morning, holy the birds, holy the stench, holy is death, holy is love, holy. Ils vivent une vie merveilleuse, ils n'assument pas l'ennui. Mettez-la en veilleuse au lieu de dormir à vie. T'as beau être bobo, diriger la France, les vacances à Chicago, négligeant la souffrance, tu tapes même sur les lycéens, t'as aucun répit, bordel. Tu t'aimes faire souffrir les gens, hein? Pense au futur de la France si belle. Pour l'instant, tu pars au ski alors que c'est le bordel. Dans les rues de Paris, pas de quoi s'acheter du pain. Et toi, ça va, tu te fais un bon festin? C'est comme ça que tu comptes être réélu? C'est irréel. Lui qui est toujours là pour moi, malgré les cris, les engueulades, jeter les ballons sur le toit, rigole entre les bousculades. Quand tu me coursais dans le jardin, dans les batailles de coussins, t'es aussi là pour les câlins, big up à toi le malin. On partageait les mêmes cauchemars quand on était malade un soir. Quand tes yeux brillent de joie, le bonheur me foudroie. En ce moment, t'es chiant avec papa, maman. Ils versent des larmes à cause de toi et toi, tu t'excuses pas. Mais écoute-moi, tout se confond. Si t'es encore à la maison, il y a clairement une raison. C'est parce qu'on t'aime, nous, on est cons. La famille, c'est tout d'abord des relations humaines si compliquées. Ça tombe d'abord à tribord comme la mer donne la nausée. On passe nos enfants ensemble, mais après, on se sépare. On se détruit, il me semble. Des mentes religieuses, des salopards.
C'est pour ça qu'il y a l'amitié, une question de facilité. Soit ça passe, soit ça casse, c'est pas une question de fidélité. La famille s'est unie, on se retrouve à Noël. Malgré les emmerdes et les cris, on tourne en rond comme des hirondelles. L'amitié, c'est compliqué avec ces questions de fidélité et cette confiance et ces confidences. Big up à vous tous mes amis, m'avoir supporté toutes ces années, même dans les moments difficiles, vous m'avez remotivé. Merci à ceux qui sont restés, merci à ceux qui sont partis, car même un petit moment, vous m'avez aimé. Vous m'avez redressé et on a beaucoup ri. Vous m'avez donné envie de croire en la vie, mais aussi de croire en moi. Je vous remercierai jamais assez pour ce que vous avez fait. Je vous le dis aujourd'hui, les gens que j'ai rencontrés m'ont aidé à avancer et trouver un appui. Merci encore à vous tous pour toutes ces années passées. On ne choisit pas sa famille, mais on choisit ses amis. Alors choisissez-les bien, ayez de bons appuis. Impossible de se perdre, autant chercher à rêver dans ce cadre. Métro, boulot, TER interminables, jusqu'au terminus où se bousculent de perfides particules vénales. Contrôlés par des périclès plus que perméables, en permanence, il y a toujours un moment où c'est perceptible. Pense qu'on vit dans un monde où avoir peur de perdre ses petits, c'est pertinent, où les produits industriels sont personnalisables. Maintenant je pige, le sourire a l'air moqueur, Mona Lisa. Il y a des partenariats du patriarcat pour mieux nous désunir. De la prévention à l'intervention, et on s'étonne d'être démunis. Dès que possible, faut que je fuis ces effets nuisibles et parasites. Sinon, pour moi, c'est cuit. Apparemment, être allemand, c'est la voie de la France, car selon certains, ce qui nous manque en commun, c'est un SMIC à 8,50. Et oui, ça compte pour les gros comptes des grands comptes. Et oui, ça compte pour les gros comptes des grands comptes. On s'introvertit, se donne de l'énergie pour s'autodétruire. Les poteaux décrivent leurs angoisses et les primes, mais la fumée m'assourdit et mon cerveau dérive. À ce stade, le carnaval est un carnage générationnel ou un suicide à long terme. Une lâche marche pour se libérer de nous-mêmes. Ou avec les nôtres. Est-ce que je suis seul ou avec les autres? Est-ce que je suis seul avec moi-même? Est-ce que je suis je ou je est un autre? L'homme est un empire dans un empire, alors est-ce que je suis seul ou alors je suis un autre? Loup solitaire, je me pose des questions. Vu sur la terre ne serait que fiction. Et l'avenir serait au beau fixe si seulement le toit pouvait être le on. La solitude serait-ce une habitude préhistorique ou alors juste une addiction? Pourquoi alors tant de contradictions? Où est l'ange censé trouver ma mission? Est-ce que j'ai été exclu de la meute ou j'ai fui par manque de justification? Être aimé, ça nous rend fort. Et pour aimer, faut du courage. Mais l'amour, ça s'en rend fort. Mais ça, c'est pour notre entourage. Depuis que j'aime, rien n'a changé. Mais tout est différent. C'est comme si j'étais sur terre, mais en même temps dans le néant. Laissez-moi vivre au jour le jour. Laissez-moi vivre à la bohème. Avant de connaître l'amour, mon cœur souffrait comme le coète. Non, ce n'est pas un texte d'amour. Ce n'est peut-être même pas un poème. Je rigole juste avec Molière. Et c'est là tous que les bohèmes. Ils comprennent pas pourquoi je me tête. Ils comprennent pas pourquoi j'insiste. Vouloir m'empêcher de l'aimer, c'est encore pire que des racistes. Quand elle murmure dans mon oreille, vous jure je prends juste à m'isoler. Et je pourrais vivre sans tout ici, mais surtout pas qu'à m'isoler. Il faut que je lui parle, il faut que je lui dise à quel point sans elle j'ai peur. Car quand tout le monde n'était pas là, elle seule séchait mes pleurs. Elle seule me comprenait. Elle seule me contenait. Elle seule savait trouver le tout petit espoir dans mon être. Avec elle, je me sens uni comme Jésus de Nazareth. Et toi, tu dis qu'elle m'a faibli, mais mec, c'est Nazareth. Elle m'a redonné du pouvoir. Elle m'a permis de mieux vous voir. Si tu veux t'adresser à elle, peut-être qu'il faudrait que tu la vouvoies. Tout cet amour que j'éprouve là, ce n'est pas pour un physique. Tout cet amour que j'éprouve là, ce n'est même pas pour une fille. Tout cet amour que j'éprouve là, ce n'est pas pour une amie. Tout cet amour que j'éprouve là, c'est juste pour la musique. C'est juste pour la musique. Oh, c'est juste pour la musique. C'est juste pour la musique. Oh, c'est juste pour la musique. C'est juste pour la musique. C'est juste pour la musique. Tout cet amour que j'éprouve là, c'est juste pour la musique. Parlons des animaux, tout d'une différente beauté et tout rempli de bonté. On n'a pas d'air familier. Eux aussi ont leurs mots. Ils n'ont plus d'autorité. On leur a tout ôté. On les a mis sur le côté. Traités avec dureté, ils sont adoptés puis rejetés. Tous ne sont pas gâtés, ils sont même rejetés. Ils sont beaucoup arrêtés. Ils sont très rigolos, mais on leur dit pas.
Ils n'ont pas tous des proprios, mais on est pourtant égaux. Laissez la haine nous enlacer. On soigne nos paroles. Pour soigner nos peurs. Par tes parcisses, on a pensé. Pour penser nos frères. Nos plaies. Refermer. Notre passé. Embrasser. Juste avant de terminer, j'aimerais juste qu'on remercie deux personnes. Principalement, premièrement Thierry, qui nous a aidés tout au long de notre aventure lors de tous ces slams. Et j'aimerais des acclamations pour Thierry, s'il vous plaît. Et un deuxième remerciement pour Soline et Timothée qui se sont occupés des lumières. Exactement, là-haut. Merci Soline, merci Timothée. Et nous vous souhaitons tous encore une très bonne soirée. Merci.